Ndipo lero tatibweretserani mutu umene ndithu tifatira kambirana chifukwa lero atangopereka zikalata zoyimira pa mpando wa mtsogoleri wa dziko pa 16 September, Dr. Michael Usi walangiza bungwe la MEC kuti likhale pa mbuto yake. Ndipo andale asiye kugwiritsa ntchito mphamvu zachipani pa ntchito za boma. Timafuna tione kuti ndemangano njotani pa zimene Dr. Michael Usi alankhula atangopereka zikalata zawo ku bungwe la MEC posonyeza chidwi chawo kuti akhoza oyimira nawo ndithu khala mndandanda wa anthu amene akupikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko. Ndakuti MEC ikufunika itakhala pa mbuto yake. Anatsindika kwambiri famatero kuti ayi mavuto ena amene ali mdziko muno akumabwera chifukwa chakuti anthu sali pa mbuto yawo, sali pa malo awo, akumalowerera anthu ntchito zimene sizikuwakhuza ntchito za anthu ena. Nchifukwa chake dziko lino sili kutukuka. Ndi anatsindika kuti MEC ionetsetse kuti ikhale pa mbuto yake, igwire ntchito yake. Komanso andale atasiya ndithu kugwiritsa ntchito mphamvu zachipani ku ntchito za boma. Ndemangano njotani madzulo ano tifuna tayankhulana zimenezi pamene ndithu masiku akusendera, ndipo ambiri akatera amakhala yambapo gogoda kuimba mafoni awo ndi kumafotokoza ndemanga zawo. Tikumbutsani kuti ayi tili ma platform ochuluka GoTV, Zuku, Clear, Azam, ndi ma platform ochuluka kuphatikizapo Facebook. Tili pa Facebook Luntha Television Live as we are speaking. Anthu ochuluka ndithu akuonera pamene mukhoza kuchita zomwezo wakudolera anansi kuti ayi chidzulo program yafika. Taonerani ngati muli kutali simunafike pa khomo ikadali pa Facebook, mutayimbirani foni tafotokozerani nawonso apereke ndemanga yawo kumene aliko kuchitira ndithu program imene yachidzulo. Timve maganizo oyamba pano. Maswera bwanji? Taswera ino maswera bwanji? Bambo anga ine ndaswera. Zikomo. Kodi tafika kuti inoyamba kuimba foni bambo anga? Tafika ku Lilongwe ndine Banda. Bwana Banda atakulandirani. Ula kwambiri. Kodi maswano kumaona zimene zikuchitika ku BICC kwe? Ndipo ndikumatisatira kwambiri. Ya nthokoze kuti ndikuti sino mulendo pa nkhani. Akutero kuti MEC ikhale pa mbuto yake, ndipo anzathu andale asiye kugwiritsa ntchito mphamvu zachipani pa ntchito za boma. Kodi zimene alankhulazi mungazizukute motani? Inetu ndikuzizukuta motere. Munthu amene wayankhula zimenezi Vice President wa dziko lathu lino la Malawi. Ndipo munthuyi sikuti ndi munthu wopanda nzeru ya. Yes. Ndipo zimene afotokoza Ausi ndizoti kuti tizitathauzire zili ndi mawu ochuluka kwambiri. Okay. Chifukwa munthuyu kunena kuti aliyense akhale pa mbuto yake. Ameki akhale pa mbuto yawo. Komanso anthu ena ogwira ntchito mboma akhale pa mbuto yawo. Iwo alinga ndithu ataona zimene zikuchitika katimo. Okay. Zimene zikuchitika mbomamo. Kuti anthu ena andale amagwiritsa ntchito anthu ena ogwira ntchito mu boma. Ndikumapanga ziganizo za anthu andale. Pamene boma lili ndi ndondomeko yake imene limayenera kugwirira ntchito. Choncho iwo aponena mawu amenewo ine ndikukhulupirira ndithu kuti kuli zinthu zambiri zolakwika zimene zikuchitika. Koma apapo atipasa ife ganizo losogolera kuti pali zinthu zina zambiri zimene zikuchitika mbomamo. Koma aliyense sangazifotokoze. Komanso iwo omwewo ali ndi udindo wina woyang'anira maudindo ena onse ambomamo. Ndikuti atazukuta kuona kuti pali zinthu zambiri zolakwika zimene zikuchitika mbomamo. Chifukwa chake kuti wina aliyense akhale pa mbuto yake. Lero akapereka zikalata zawo kuti nawo afuna kupanga rani ngati president. Yes. Kutanthauza nena kuti iwowo pamene kuona kuti akugwiranso ntchito ndi boma ili akuona monso zina zolakwika mu bomamo limene iwo akugwiramo ntchito. Choncho ine mwina mawanga omaliza kuti tapasa anthu ena mpata Ausiwa chimene ayankhula akuchidziwa ndithu kuti anthu ena andale amawagwiritsa ntchito anthu ena ogwira ntchito mu boma popanga ziganizo zina kuti dziko lino lizigwira nkusauka. Chifukwa mwachisanzo ngati pali anthu ena tekeze mwina munthu ena akamagwira ntchito mboma ndi anamwalira kandi banja lake likuenda kandi mkazi wake kandi makono wake akuenda kukatenga ndalama ku treasury. Anthu ena mwina amagwiritsa ntchito ndi andale omwewo kuti ndalama zikagwira ntchito kwina
anthu ena kumavutika. Izo takupereka chisanzo sitikunena kuti mwina tichoncho koma iwo ausiwo ngati munthu komanso ngati vice president wa dziko lino akuziwa zambiri zimene zikuchitika. Umene mwina andilekeze pamene. Bwana Banda kulilongwe tikuthokozeni kuti mwapereka maganizo anu potsindika komanso kufotokoza kuti ausi akuganiza bwinobwino ndipo monga vice president aonapo china. Thokoze kwambiri kumva maganizo anu bwana. Ndakulola kwambiri. Zikomo. Tikupitira kumva maganizo pa zimene ausi ayankhula atangopereka chikalata. Masula bwanji. Amene ndithu tinapatsa mwawi ndiye tione kuti ena abwera pa line pa ndiyani. Tikupitira kunena kuti mukhoza kupita pa Facebook ndithu kutsatira komanso kuonera nkuwauza anansi kuti ayi Luntha Television chidzulo program ili live. Masula bwanji. Sikudziwa kuti futo limene la network chikuchitika njani akadali pa line koma ndi kuti sitikumvana. Masula bwanji. Chabwino tiyeserebe kutenga ena. Mwasula bwanji madzulo ano. Bwana Masula bwanji. Bwana ndasweranso. Dzina kumene muti mbira madzulo ano. Kumulanje. Yes. Kodi mdziko muno nzotheka kuti ena akumatha kugwiritsa ntchito mphamvu zachipani ku ntchito za boma zimene anena usizi ndizoona zimenezi? Zoto ndizoona kwambiri. Oho. Zikuchitika ziko mukuti muone sifezo chonje. Oho. Wachisanzo siku omwe kunali demonstration na niwa. Naona kumene kucha kwetu anthu aja akwamenya ufulu wawo. Apolisi anali konkuja. Tinaona tukujira polisi aja osagwira ntchito yawo yenerera. So ino kuti anayita kutumidwa ndi anthu ena. Oh. Tachiziwikire kuti anthu olamula wanda amene mwina anapanga zimene zija. Ayi, poti umbone palibe komano tikumva maganizo anu. Koma zoonadi koma limone sese zimachitika pachapani. So kuti andazi akulowerera ndi magawo ena aboma. Ndeya usiya jeneso ndamve ndasatira kumabwera. Okay. Agora aone sese iya kama chisatu kulola ni boma kale. Ndio kuja unapo zambiri zoya kuika. Okay. Kuti kutola mulira zambiri zuma kupanga akulowerera amene ali kubudo yawo. Zambiri zochitika ndio baba ameka batira bino kwangu zilatu nezile kuba kutunganya mba manager wokulu. Okay. Akaina ndali ina yake bila serikali bwi. Ndio baba kusaja atatunikira. Mwe kwa ya kati kwa ndipo kitu kidogo kati moja. Ndio jazi waziona na kutunikira wiki. Ndio jaji ndio. Sasa kuti bazamphena aboma akulowerera njiro ina zabo. Ndio kujivikira umboze kubino. Litando uzira kwema kunja tizindikire. Sasa aboma azindikire kudali yense. Kasipo sasa badali yense alidi position yake ombe ina kukwira. Chabwino. Ndio ataja kalole wada kwaja kwabe kusira ndinjiro aje sakone so kwa doho banyine kuti banshiti. Okay. Ndio ndiri chocho chidabiro ndaka unikira zindikire kudali yense the moment uli pa position yako. Ndio ndio position yako kulinga ndi malamulo mega batani amakai. Ndio kazizo tsandira. Ndio abati atunikira iseti ione ito sababu mao kana mawerera abo bazindikire ndi aliyense ali pa mawo bake. Akira chito mwendera ni malamulo ake kuti azikoli. Chabwino. Tathokoza kwambiri kumulanje nanonso kuti mwachindika kuti ali sakhale pa malo pache kugwira ntchito yake pambuto ake. Thokoze kwambiri kumva maganizo anu. Mene mundithu limene tikumvera kuchokera madera osiyanasiyana. Masula bwanji. Masula bwanji. Takumva zambiri tangwazo tsakayi mwimba sofone. Masula bwanji. Ndaswera kaino. Ayi bwana ine ndaswera. Zikomo. Taifika kuti majulano. Yes, mwanangu ndazo kwakudedza. Azungu akudedza? Ndaswera kaino. Thokoza kwambiri mutalikira ndikanema kuti timvane direct. Ndikuona choka bodi. Kodi ausi wa akuganiza muno bwino? Ausi aganiza bwino. Okay. Amaganizo anga choyamba. Okay. Chwa kuti munthu unapita kuchikwata kapena munthu unapita kukwata. Ngati munthu unapita kukwata makapeza ko malangizo osiyana-siyana. Kulankhula kuti osamagamenyana mbanjamo. Santha zokuti akuloza kuti wende kulemi umamenya ngazi. Okay.
amene aja ndi malangizo. Okay. So kupereka malangizo amene apereka aja sakutanthauza kuti akuloza wina wake kuti mboma wina wake akupanga zolakwika. Okay. Ndekuti ndikutsutsana maganizo ndi anthu awiri anayambirira aja. Okay. Ausalankhula zimene zija iwo ngati mulangizi kapena ngati munthu kumene anapita kucha. Ndi malangizo opita mwa neutral kwa wina aliyense. Sanaloze munthu chala sakutanthauza kufonera kuti ndi vice president kuti akudziwa zinthu zimene zikuchitika mboma kapena zimene zikuchitika kumeki. Malangizo limene atizingoalandira amene abwera malangizo aja aliyense ngwagwiritsa ntchito. Okay. Ari kuyamba pano lozana zala kuti ayi koma ndikuti mwina mboma mulita kuti ayi. Kuti aina vice president amagwishira kumeki kuti azori kumeki kuchitika zakuti zakuti. Amene ati ndi maganizo awo angolankhula ngati nawonso ngati munthu. Ngati inuyo ndine lonse kupita kuchinkhoso nkumakamverera malangizo amene amachitika kumene kuja. Aliyense amakhala payekha aliyense akhale payekha. Kutanthauza kuti ine izi ndikuchita bwino kapena izi sindikuchita bwino. Umene uchawo ndulangiza sunena kuti ndikuti akuloza wina aliyense chala kuti pakuchitika zakuti ngati mmene alankhula azanga oyamba aja ndikuti akupereka chithu sonena kuti ife anthu tiyambe kualoza achipani china chimene chikulamula kapena amene akugwira ntchito kumeki koma sizili chonchoyi. Iye ndimvetse bwinobwino chichawa chawo chija amene achilankhulira. Ndiye chimene chikupiritsa kunena kuti ali sakhale pasachikira chilingalire komanso chichawa chimene choti mukachanitsa bwino ndicho manga malazi yophwasula. Mukatenga fundo ziwiri zimene zabwera kwayambirira zija zonse zija fundo zophwasula zokhazokha. Malawi siti mmanga ayi. Chabwino. Pempho langa nonena kuti anthu akuluakulu kapena anthu akuluakulu kapena anthu amauti ndakamalankhula kani pa TV kani pachani. Pali ndikhulu lomvetsera bwinobwino zimene akutanthauza. Tikamaliza kumvetsera kuja tilingalire kufuna kuyankhapo chinthu loti kuyankha chinthu ichi momangirira kapena mophwasula. Ndikakhala Malawi ndi dziko laling'ono kwambiri. Ndikufunira anthu loti zimangirira tsiku ndi tsiku. Ndithudi. Tayamikira kwambiri kumva maganizo anu mzungu koma wakudedza. Mukhale ndi usiku wabwino. Zikoma amene ndithu kubweranso ndi maganizo malingana ndi program ino. Tikumva maganizo akayankhula adindowa ifenso nafe timayankhulapo chifukwa chake tikupereka mwawi kuti mulipo nchiyankhula mwaswera bwanji. Taswera bwa Bambo anga ine ndaswera. Tiyamike Mulungu. Tafika kuti kodi mtwankulu. Hello. Tafika mbali yakuti dzina lija. Ndine Matope. Kuno kumangoji. No, tiyamike kuti tafika kumangoji. Komatu kumangoji sikutentha ngati zaka zonse ndikunama ngati. Yeah, lero tu kumangoji kukuzizira. Kwambiri osakhala amene zimakhalira andisikoti fomu zanazo zosakhala zolongosokanisa. Ndinafikako kanthawi kena kumene ndinaona kuti kuti mangoji uja ndimwe chaka chino ngati sikotentha kwambiri chonchi. Mwaona tsopano. Nyengo yasinthiratu. Nyengo yasinthiratu. Bwana Matope timafuna tiona kuti adindo akayankhula nafenso timakhala nchoyankha chithunzithunzi chimene ausi abereka masanawa tinene kuti ndi chithunzithunzi chanji pakuti ati aliyense akhale pambuto yake komanso anzathu achipana samakhale ndi mphamvu kwambiri pogwiritsa ntchito mphamvu zawo kuntchito za boma amafuna kuzukuta amafuna utani kuti amenewo. Zikuoneka ngati kunena kuti pali kulowerana kwakagwiridwe ntchito mboma. Of which also amaoneka kuti amaziona koma chifukwa chonena kuti mphamvu yawo ndiyochepa. Sana katha kupanga control zimenezo komano zikuoneka kuti kuzindikira kukulipo. Okay. Andi sikishikira lesson mina kwa bana athu ena komwa kuti aone kuti pali tumavuto ena mina kukhanga takwalephera koma anthu ena amatha kuwaona. So ausiwa anankho zote zili kwambiri ngati sikuwa drama. Amatope mwatero kodi madzulo ano. Ndikunena kutero. Ichabwino wawo. Chifukwa sindimayembekeza kuti angalankhule moteromo komanso zikuoneka kuti ntchito munthuyo akhoza kugwira ndithu. Okay. Mazuwa ano ndikuyenera kulankhula choncho chifukwa I was not expecting him kuti angayankhe moteromo. Malankhulidwe anali amphamvu ndithu. Komano mwina zingazimalaga chifukwa chonena kuti anali momamo. So well done Michael Usi komano mwina zikuonekaso kuti ngati mbali imene anakhuza za kuti anakafufuza zina kumazoona kuti ndithu zofoka zinalipo koma kuti level ya iwo udindo wawo sakanatha kumanga anthu. This is showing kuti mfambo umbava ulimo wakulu. Komano zikuoneka kuti woyenda kuti apange chitepo kanthu yakuoneka kuti wofokerako pang'ono tichimwe. Chifukwa ngati Michael Usi as a vice president was able to
see to trace kuti awoto awakoneka lilumbava awalilumbava but abana kusamaziona zikusonyeza kuti kana pake pali kufocus. However, Michael was well done. Ngati zimene walankhula zijako zokapanga tikwena kumpasa mapoints ifana nkwa zinthu zoza mphamvu. It's a warning to the government kuti zinthu sizikuenda bwino. Ndithudi lubana. So tinene kuti mwatitengera gawo lina amatope kumangochi musadule kaye. Mufuna ndamvetsetsa pamene pakuti ngati vice president akuoneka kuti mphamvu zake ndizochepa tinene kuti ndiye kuti udindo umene ndofunikira mdziko muno ndinamva kuti nganakhani mphamvu kana mangaso ena a ACB kumeko maloma kuti nanga akuchedwetsedwesa nkhani zoti amanga anthu ena ndife tisakuamanga anthu ngana amanga koma kuti mphamvu zanga ndizochepa. So should we say kuti we have this position ya vice president kuti mdziko muno ndiyofunikira kuma mukaona? Yes, I have to say and be very frank kuti udindo ngofunikira just because atakhala kuna kuti munthu amene akupanga naye rani amamva zinthu ndikukhulupirira kuti bweza kumatenga ma advice amene vice president yo wapanga report kwa bwana. He is supposed to report those things to the bwana ngati president. Okay. So ndikukhulupirira kuti Michael anali ndithawi yomuuza president koma president yo was not able to listen to what the Michael was saying. Okay. Ndiwira zimene zichifena kuti ngati iye was saying that apa sidi no mayangana amati state chani. Yes. So ngati anampasa udindo umene means kuti amati akaenda zimene anamtumazo amakapanga ripoti kwa bwana. Sindili sure una kuti Michael angaende ndikupita kusakapanga ripoti kwa president. So we should say kuti udindo ndofunika, yes, udindo ndofunika kuti azikuuza zinazoona zindizeni zikuchitika mayerano ma parastate kapena ma ministry zena should be able to tell funds ena manama. So the post is very important. Kumano zikufunika kuti sogoleri azikalaonze akumumva munthu amene wamuuza zinthu zijamona kuti akamuuza there should be a response from that. Tiyamikire kwambiri kuti tinakutengerani gawo limene lifa munalikhuzanso limene wachiwiri kwa mtsogoleri manso amene akuchita ndithu chidwi chotayimire ngati mtsogoleri wa dziko Dr. Michael adayankhulapo ndithu zimenezi. Tokoze kwambiri amasope kuti nanunso titokoze kwambiri mkhale ndi usiku wabwino kumeneko. Zikomo. Tikupitiriza kumva maganizo ndi program ya ine Malawi imeneyi. Mwasula bwanji? Tinilani kwa Luntha Television, mwasula bwanji? Mwasula bwanji? Bambanga ndikaswera. Napetikese manga. Kodi ndikuti kumene tafika ndemanga yanu utayilandira? Kulilongwe kumchezi. Kumchezi? Bwana mpinganjira. Bwana mpinganjira ino timafuna tuone kuti chithunzithunzi chimene chinakubwererani mutu mwanu poyankhula ndithu kwa Dr. Michael usatangopereka ziwalata zija. Mutu mwanu mmayenda chani? Ine mutu mwanga muyenda kuti corruption yomwe anthu akhati kudandaula. Corruption imene akhati kudandaula ilimo dimawu ngaikulu. Okay. So, pali kulekerera. Okay. Kulikuluko matimunga kumbuke pepa ndipereka zitsanzo. Yeah. Kulikulu Masaji Zuma chomwana chibisidwa kuna mitete sindiona. Okay. Kadatuze. Okay. Ngani ya sata yokuza chirima yokuza ame inaroa swa president Godfrey Sko kwanda nada jina kamponde na jina ndana Moses Mwanja yokuza ofisha ikulu. Oho. Jana kwa wina sekreza uje kubunge lobanga maskono kubrite ni dumaya weja za ofisha ikulu. Oho. So usipo kwa mwana amazona di tuge zichiliza kumameza nenera. Ndambo mtumba nzaze ku. Okay. So china ufuna jana nina woka kwa mboma kuti ndizeji besantavu za president ine nimafuna kumene kujako. Ngati anga nini pa kampeni imene ayambe pano ngati akufuna abe ata zachota mphamvu zijaka pera tiwa president yatiwakakamiza achepese. Okay. Kuti kuti azikhala mphamvu munthu wachiwiri. Okay. Wathandiza zine Malawi ikhoza kulongosoka. Koma amene zilimu amaopa ulifokuja ulimphamvu zambiri. Ndiko ngono basi. Okay. Ndila limene tikuvutika Malawi. Oho. Ine ndatero tu bwana wanga. Titokoze kumva maganizo anu kumchezi. Ndithu.
Ndikumbuseni dzina lija bambo wanga. Mpinga njira. Bwana mpinga njira mukhale ndi usiku wopambana. Ziko mwambi ndimakonda koma akupanga zolephera president. Oho. Ndithu. Yayi, madzulo ano tithokoze kuti munatenga mpata kunena kuti ayi ufunika kukonza pena ndi pena, thokoze kwambiri. Amene ndithuta mpinga njira komwe kumchezi kulilongwe. Masula bwanji. Ndiko muli bwa. Bambo wanga ine ndili bwino. Ziko mwambi. Well, tafika kuti madzulo ano. Mwafika kumalomo kuchisi. Kodi mwachitika chifuwa kunchisiku udala? Kachifuwa tukalipo nanga pepo tudala kumango ufumba pepo. Komadi ndi pena kumati kuma jula amene atisira chani mgodi tsopano. Jula yitu kayafuna amalize bwanji. Amene amaliza mwachabe kwambiri. Chabunga. Kumupire pankani imene iruka mbidwa. Ino takulandirani. Ndithokoze kwambiri. Tsopano kumalomoko munamva a vice president koma amayankhula mu capacity tsopano ya president wa chipani chawo. Zikuyenda mutu mwanu njani atayankhula iwaja akuti alesa khali pa mbuto yake manso zioneka ngati mphamvu kwenikweni zoti akhoza kupangira zinthu sizinaiti palibepo manso achipani akumagwiritsa ntchito adzipani sauna kuti zayamba lero zinayamba kalekale amagwiritsa ntchito mphamvuzo mapititsa ndithu ulamuliro wawo kubomapo. Mukuganiza kuti amaiko usi akuganiza bwinobwino? Ndiyamike kwambiri. Kuti amaiko usi polankhula lero. Alankhula monga mmene iwo akuzonera zinthu. Chabwino. Koma mawu yanga akulunga kuti chichewa ni chilankhulo chovuta kwambiri, chilankhulo chovuta kwambiri. Ndipo chilimo masulira mochuluka kwambiri. Kutero kuti utatuganize mozama kwambiri. Ukhoza kuphochola kupita kuchire pamene Dr. Michael Usi sizimene amafuna alankhule. Chabwino. Chichewa nchovuta. Chabwino wawa tithandizeni madzulo ano. Ineyo ndingotenga mwamtundu otere. Inde wawa. Ndaletapo galu. Galu? Galu ndaletapo. Galu ndithu alipo ndithu pakhomo. Koma mdamuona zimene amachita galu. Ndikumbutseni. Uyenda kwa galu amayenda mothamanga nthawi yonse. So kumuona galu aluyenda kachikachika ngati mbuye wake. Amayenda mothamanga. Ndiye akamayenda mothamanga galu lilime limakhala lili pa mtunda. Chabwino. Komanso chimene chimakadabwitsa galu amakapezeka ngakhale kuti wayima ni mbuye wake akupumula. Koma galuja talephera uyesama kukamwa lilime akuyang'ana mbuye wake. Chabwino amachita choncho amachita choncho. Ndikunde mwamba kumandionetsa ndithu mmene amachitira mwanditengera kwakuya kwambiri. Ndiye zimbiri zikuchitika kwambiri zimene zikuchitika. Amaiko usi samafuna kutanthauza kaya amboma amene alipo lero iwo ajana angobwera ndi malangizo yowauza Malawi wina aliyense amene angadzati wawina pa 16 September yajadali malangizo ozama. Maiko usisi kuti amanena munthu wina aliyense. Koma ujama angolangiza malangizo kwa wina aliyense amene akuchita nawo contest. Chifukwa iye akachita contest munthu uyo kandidatiyo makandidati 22 yaja adzapezeka kuti mmodzi yekha adzalamula dziko lino. Ndiye kuti amafuna amasulire kuti chonde izi tiluchita za Malawi ngati tofuna kuti dziko lathu lino liziyenda bwino. Achito andale ameti ogwira ntchito zaboma aliyense azigwira ntchito moyenerera. Nathokoza zikomo kwambiri. Ndala mamaliza ndipo kumaliza kwanu kumakhala kudabwitsa kwambiri. Matero. Natero mmatisiya mmalere kwambiri. Ife timatiti kumvetserabe kuti mutanthauzira kungo mmatisiya mmalere. Thokoza kwambiri kumalomo mchisi kuti mmatilemekeza kwambiri. Mukhale usiku wabwino bwanga. Ezikomo ino ndithu kubwera ndithu fotokoza kwa maganizo awo mosiyanasiyana ndipo tikupitira kumva maganizo osiyana. Masula bwanji? Amene osakumveka chitika titengena. Masula bwanji? Maona siri kudziwa kuti njani tsopano. Masula bwanji?
Kulakulu chikuchitika nja program ya tsandi 20 minutes ndiye pano zitivuta pano taenda koseko muno bwino mwasula bwanji ngati mukutimva aitaswera chabwino mkaimba before perekani energy zinafunika kwambiri zimenezo fati madziwa kuti munthu isakukayikira kudziwa program iyo tsatira pano bwino mwasula bwanji taswera inu mwaswera bwanji aindaswera bwana zikomo kwambiri mveka inu kwambiri mwamphamvu uthokoze dzina kumene mutimbira madzulo ano leo ndi Kondani Banda bwana Banda kuti kumeneko kumene kukasungu oh wonderful tafika kukasungu thokoze kukutentha kuti kumeneko kuno tukukuzizira ndithu koma mphepo isina siye mudzi nikuza mphepo ikali bose zoona kunyumba kwanu mutamva kulankhula kwa ausi kumasanako kumawako kodi chinakubwererani mmutu ndi chiyani titadziwa nawo madzulo ano toyamba tisaiwale kuti ausi aja ali mboma okay ilipo ali mboma limene pano pali kulamula yes zimene alankhula ausi zija zikutanthauza zonena kuti pali anthu ena mboma amene akulowelera ntchito mawaja anandiopsa potengera kuti waja makalankhula sakupereka makalata kumeki yes ndipo tinafika kwa galinga kuti akapena somero ena ake akwalowelera ntchito za meki kuti akwazenje za meki kuti aliyesa akhale pa mbono yake ngati kuti ina aka akalowelera ntchito zawo za meki tifuna mawaja anakankhulira mauti maloti samafunika atalankhulira kumene kuti maone kuti aliyesa akhale pa mbono pake uyo ukapereka makalata kumeki ngati kuti wina wake amuona akulowelera ntchito za meki okay amene ajawa kwa ine ndiona ngati kuti alipo ena ake amene akuwaona kuti akulowelera ntchito zimene sizili zawo okay chomwe chitsazo yaja ndapiti zonena kuti nikadakhala kuti nilini mphamvu ena ku FCB ko nikadamangitsa anatero utotsauza kuti chilipo china chake chimene wakuchiona kuti alibe mphamvu ngongotumika ngati vice president alibe kuthekera kolamula kuti akakonzani pakuti koma mawu aja kutanthauza kuti wina wake mboma akusokoneza china chake akulowelera ntchito ya mzake okay nikuye kuti maamene ake kutsogolowa kuti kasintha boma tidzaona kuti kodi waja nkatanthauza chani ndithu ndinowo maganizo anga amene ndaona kuti alipo wina wake amene akulowelera ntchito ya mzake ndithu kukasungu bwana Kondani Banda tikuthokozeni kumva kuti nanunso munamva moteromo maganizo anu talemekeza chifukwa tofuna timve maganizo mpulogalamu ino ndathokoza ndithu mene kukasungu kuti mene anamvera ausi sipakwenda maswera bwanji ndaswera inu mwaswera bwanji ayi neyo ndaswera madzulo ano tikuthokozeni kodi tafika tili mbali iti kodi pano muli kumzuzu tili kumzuzu nadandaula kuti dzulo program inali yabwino kwa basi ndeno kuti ndigwire foni makanika ndithu nati koma lero ndi ayi nanga sikwathu kuno kulibe magesi ndesi tikuoneranso program yo ayi chabwino komabe taona ndi mutu wake tinaona pa forum ya Facebook mukuganiza kuti Dr. Michael Usi zimene amayankhula zija amatanthauzanji mukazimva ineyo ngati munthu kuti ayi aletsa zikhala pambuto yace osamalowelana ntchito ino ameki mugwireso nanu ntchito yanu pambuto yanu ukusoya ena ake osamagwiritsa ntchito mphamvu zachipani ku ntchito zabo zikutani maganizo ineyo koma ndiyankhule kumbali yanga Usi andiyankhulira bwino kwambiri chifukwa anthu ena amalowelera ingakhale kuzipaniko ena amalowelera oti sikipani chake koma amachuluka nzeru Michael Usi sana lakuise china chilichonse ayankhula bwino kwambiri ndiponso Michael Usi kuti timuonetsetse tidamutenga ngati ndi wamadrama koma iye uja akudziwa chimene akuchita okay ndipo Michael Usi ni munthu wanzeru kwambiri ndiye akudziwa chimene akuchita ine Michael Usi ndikuona kuti ndine naye mulandu ndibe na uvuto ina liliyonse potengera kuona ndi mmene iyeyo ndi statement yake imene akuyankhulira komanso anthu awonjeza kwambiri kulowelera pamene pajapo yankhula bwino kwambiri ndipo ngati pali akuluakulu ena amakonda kulowelera nkhani kwambiri za ini yake asinte munthu wanso wayankhula ena akamva zimenezi sizopsetsa mtima zimenezi kaya amene apatse mtima alende kuti ndikufuna kwake koma amene mbola wayankhula kuti anthu adziwe anthu amawonjeza ati kuti tilowe ma social media anthu amayankhula atu
Okay. amahankula tokutegesa ntima aso ndeyeyo wankula munga yesu mena kuonera nimene anthu amayankhulira nde wangoseka pakamwa anthu kuti asamayankhulira nkhuliraye mundu ulowera nkhani zaini atolowere masanawa mmene amapereka tena kuti mmawawo amene amapereka makalata nakuti ine ndikupanga za ine sindikupanga za wina aliyense ndikuti kuti awatsogoza dale waje cholinga choti aona Malawi kuti alankhula kuti yani ndem ikupotoka wale mzana kuti ulamuliro umene tili nawo tidaulowa chifukwa cha Dos Alliance ndiye kuli pulani yaikulu imene isakonzedwa ndi maso athu sitingaone koma no maso auzimu tipeza kuziona it's now deep. Okay. kutoka nkhani iyi idazindikiridwa patsogolo kuti inali pulani tikumvane kali panopa akupanga na nzeze so mwandipangitsa kukhala chetero ndithu msachire mana atsogoleri koma no kutsogolo kuno kumene tione zinthu zazikulu faja kuti ausiwa masitiment amene osakhala ulankhula kusangalala konse kumene akhala akuchita akhala kuti akukhudzika ngati iwowa wachiwiri wa president fa wachiwiri wa president ndi president yemwe anene ukhudzika nda malo imene tavutikira kopano iwowa ndiye president athu wachakwera ndipo ndapo wina mpundepo ndipo kubali bwino kusiyana kupita kusimu mujama kachitira kusikamu ndikukhala pasi nda president kwauzo zofoka zathu mavuto amene zili nawo okay koma sekali plan imene aona kuti mmene akujera ndi mmene akusangalalira zili bwino chifukwa chakaona kuti tibachitanize ndauza na mapulani amene adali kuti pomaliso alipitirize cholinga choti ulamuliro wawo ukhale wayendera bwino okay komanso kolero kunena zona amene tikuvutikira wa mabusiness zinthu sizili bwino ndiye kakhala kuti wakhale zoneva mtunda anene awauza president achakwera kuti amene zinthu zisize kuyenda ngati talephera tisavulike sonkolonjera zinthu amalawi yayi tivomereze tipate munthu woyenera kuti alamulire kuti chifukwa kunena zona sikuti panapanso zinthu zili bwino zakukhala zazizira felo aliyesa akungofuna kuti koma bonalizani tisinthe mwina mavuto azote koma kuchoka mavuto ndi imene asakupanga ngati opposition otsutsawo magulu auseneniyo fena aja ali mkulu wa opposition pachimani chijajile pawo kachanji chayo wacha okay ndizitozoti tsogolo sikukwanzika fona kuti anthu sikiside 20+1 ija ndimene neone kuti anthu achambira ndi manja amene ali otsutsawo omwe samala koma sangonetsera kuti atitsogolere athu ndilo limene atsogola kunoko ndalera kuti ndi wankando chimafetsa chisoni ndi chinthu chimodzi anthu amene adatsogola kuphunzira makolo aphunzitsa cholinga choti mwina patsogolo pano anthu ena ana kapena ena amene sanapite kusukula gathandizidwa tsogera kutsogozera ndi azitsogolera aja amene aphunzira aja lero ndenda luza na kunoko kumwera kuno ndeta luza onse amene akupanga kuimira president muone kulilongweko ndakuti kulacha kweroka kunoko ausiwo athero kulilongweko ana mfumu athero kulilongweko akabambe athero kuti chiponse wangu tsokoza kuti ine ndifuna ndilemere kunoko aponse amene asaka kapeleka ndalama zawo zati ndikondetsedwa onse aja muleli muoneka gati yawo yoti ndifuna ndilemere fezeka chozoti amphawi kupanga ndalama koma fezeka amphawi tilibe mphavane kuti zikalankhula ziveka zathu fakaona kuti titsamakere kale president tizikundikira chuma chathu uleko malawa bible yapandavomerezeka basi so hani yaikulu imene ndingalankhule neyo tikhozona kuti ili mmutu omwe utikambira nawo imeneyo eti imene ili mmutu omwe watsogoleri ndipo musakayikire iyayi ufoyo wacho sanafuna kuchita kukapereka fundo zijama kanena zija ayi nedzatera mbumamu ndilibe mphamvu alibe mphamvu bwanji kuti iwo waja ngati wachiwiri wa president ndi amene ali president amene wa Malawi afuna atinamize kuti chani sizoyenera sokuti panopa atinamize iwo waja ndipo ineyo ndakhala kuti ndilinazo kuphekera koma sewula amphawife ndamfasa kuzira sitilibe kuphekera kuti anthu acho zikhozo walamphula zathu kuvira pamaso pawo tifaneke tikundandana kumangobula koma lero ndi mazenda atsaoneni kuteko anthu akumwalira akutani taona ndipadzana mmene zija zinachitikira zija lero alisalemenya miwa sanadzike mpaka na lero koma wina kungomputa koma kuteko zinazitu onse amene amakuuzanire kuti ndilikwa kuti amene amatsogoleri kuopa kuti angasale mnyumba nkhani yaitali njoyekulu nkhani iyi mafoni olime mbiri olimba mtima komanso ineyo luntha tunene zoona panopa pamao radio onse amene ali Malawi muno ineyo muli pa nambala 1 kuteko sikutama kuzomba nishibwe na atsogoleri iyo lemu chidziwe chimenechi
zindikira dole nditu kala sindu zokuti mulamo pakera ndi chisomo cha Mulungu kuti zibe zola malawi lupezera mpano na kula chote maana sosa amene ali patsogolo mwina sitinena kuti angatane nanu koma onse amenyero nyaka pano ali apatsandelama kombe moyo tokoza kwambiri kuti mwina Mulungu chifukwa ali ngati mapemphero lero sitingapite kuthawa kapempheraso dziko litavuta. Okay. Apepele program musatesi chonde tikadaiso Mulungu kuti akutsogolela tsogolero nonse amene muli kulunda tinene zona limadziwa zona timava zona kuchokera kwenu koma awa zitsogolero samene tonda ndi malaning imene mpaka ina toite chakuti kuti timava zona koma tufuna sikisire kulasiwani chifukwa cha ndiye awa akakanena zinthu azinena zinthu zoitu kusakuno kuli Mulungu ndipo timayandikira sanja zambiri amafuna umakambako zakuzana nzira Mulungu zingaruli Bible amaliziyo kunosamba muza President Paul banji kuti ambuye tatenti kuzenya apa anthu ambusanga zoje kudali dokota Bakili Muluzi kudziko kuno President amene amatithandizira tinamva zoti maphunziro awo analochepa koma banji dziko limayenda bwino time tesi pata zimai owamana kuti kachigati kwezi kachigati zingatazeka koma dziko sikuli nafika kwaketala ngati saizi imene ila muthalika kubuchotsa munthu amene anaosalakwa lero dona naona ayi zaka zakhabaji pepantika pakati pamene sukhanga ingodokosopatenga tekulopatala ndiyatsogolezi mafuna nene zona kuti pamakomenti awo amene ayike yowaja angofuna alimbwiritse sera Malawi atigawanitse mavoti cholinga chakuti ikadzafika nthawi choyera asakanizene mavoti achakaledzaleya ogwira ntchito bwino ate tipangeni chonchi cholinga tisakanizani koma kuli woti choona ajiwaja kuti anyosambolera bwanji kwapita munthaliko ukapepesa munthu amapepesa kholo lake mwana ochokera kholo ayenera afenditu kuleko yoti ndiundu funa kutsenera atsogolera zikupita patsogolo umenewu wonse anangongo chisaja kuna kusokereza DPP kuno cholinga data salamule cholinga dziko lisende bwino iwo achara kupenda bwino zawo zote ola mafuta angasowe mafuta iwala koli kanati market mafuta akusowa kumadandala distamphayo ndipo bana tsogolera kuti ndawangula kumbiri azangasawaweko papopera mwe ngakunonena kuti izizi ndale pachilungamo chake uyadawako mgiraundi ndikuchachana pena akamala tizirayona uzochita zawo kuti munthu umakavina kusewu akubwa kwali ndi njala mchana akuchita iwati pansika utayi tukagula malonda mtundu anja amene achagulati anthu tukuvutira ndi njala makukafu manyumba atakwazalekala liseko Fred chonde amanganya ngataliva message utengo umenewu chonde asinthe zochita nawo yafuna anthu awo amene adagalukira mwananso anosochera sajachina nankuma china amanga akagwadi kwapita munthalika osachina kabanga anosochera akagwadi kwapita munthalika kuti mbuye kabera tete ndigwireni ntchito pamodzi amalawi tisangalale Mulungu adzakhala sangala akanawo ine anthu ndathandine pamanga ziko mukombiri mukhale ndi usiku opambana kwa Nkando ziko mwapita tsogolera zikomo titenge awiri atatu omaliza masirabanji bwino amene ndithusa kutsatira programu ino ndi malamulo amene tili nawo tika pa television kumene kumamveranso zochitika tinabweretsapo ena ndi kuti tibweretsena well awa ndi maganizo a Malawi siyaluntha television ndipo tikutsindika pano. This is a disclaimer tikunena kuti program ino ndi program yomva maganizo a Malawi kuti kodi maganizo awo akuti bwanji sife aluntha television kuti tayikapo maganizo. Well tipitire kumva maganizo mwina kwa anthu awiri atatu kuti tseke program masula bwanji amene ndithusalirede mwina atingotseka zapomwe pamene zilili potengera kuti kwina kusukumva masula bwanji tasemuna kali mbuyache ayi ndaswera bwana zikomo tikudziweni kumene tafika madzulo ano. Emmanuel nkuchira kuno kukasungu kuli bwanji kasungu kuli bwino mphepo yokayoka tithokoze kwambiri ero timati tiyitseke programu koma timaona kuti timveso mwina maganizo ano muli ndi maganizo ena aliwonse pa zimene tikukambirana nazo. Okay, maganizo alipo izo zomwanera maiko sizo ndizoona. Okay. Kutengera ndi boma lathu la Congress. Pali zinthu zambiri takhala tikuona kuti anthu akumalowerera ntchito zainake. Iwo sanachule chipani sanachule sobo anangonena in general ndeno mwayita nthauziranso kuti mwafika kumeneko. Kutanthauzira kuna kusema khala wina kuyambira kale kuyankhula. Okay. Koma mathauza kuti zinthu zomwe akunena uje akhani ndi aine. Chabwino.
kulengera ndimene zinthu zilili pa dziko lathu limalawi muno ndizoona akugwiritsidwa ntchito anthu ambiri kuti apange ichi boma likumapezeka kuti likuyankhulapo iwo wina poti wapasidwa udindo akumakapitisa ngati mphamvu zake tikatengera nkhani ya zisankho zomwezi zodandaulazi zoti machina akuti tisagwiritse ntchito adakakamira pakana pano tikatengera ndi maiko azinzathu wa America, Florida kuja zinachitikira muja cheni neba imwe ujeni Mozambiki ku Kenya nkhani ya makina omwewa pakana anthu anafa ambiri ife tidakakamira zilizo zimenezi so kusonyeza kuti pali tinene kuti ndiye kuti achipaniwa mwalangiza zotani kuti akhale pambuto yawo ngasi mmene mufotokozera mugwizana ndi maganizo awo si ndizoona kuchipani tiko kulangiza unena kuti ngati kwapereka kuti uyu akhale unduna wakuti akuyenera kugwira ntchito ya unduna wake kutiwo omwana pasika ucha koma sachoke wa unduna wina wa hefe kumakapita uchene ku agriculture ndoti akupanga zolakwika tithokoze kwambiri ku Kasungu. Dzina lija bwana Emmanuel Mkuchira. Mukhale nosiko papana. Inonso ndathokoza mbuyanga. Ezikomo. Ezikomo. Tikhala tikutenga possible amodzi omaliza program ino kuti titseke program ino. Ngakhale pampando pano. Maswera bwanji. Taswera ina chimwe maswera ba. Ayindaswera. Zikomo. Timaganizira kuti tidziwe kumene mukuimbira komanso dzina lanu. Nzofunika kwambiri program ino. Abantu maswera kumponera. Moyangwa ndineyo Innocent Chidantere. Koda Chidantere, mwitseka bwanji program ino kutsiku la lero. Zimene ayankhula ausi pokapereka zikalata zawo. Iwo anena kuti aliyesa akhale pambuto yace mdziko muno komanso kuphatikiza apo ameke akhale pambuto yawo. Enanso akuti achipana kuti sizinayambe chaka chino, sizinayambe mwemu, zinayamba zaka zakalekale. Akuti mphamvu kwambiri kwa anthu achipani amakhala nazo malamula ntchito za mboma. Zimenezo amaganiza bwinobwino ausiwa iwo ayankhula zivomere ayankhula chocho ngasi munthu yo olinofulo nokazi yankula kuzeza baja kumene kuja aliyese kandidate amakatsidwa mpaka ayankhule kandidate speech yake kumene kuja chaba ino ndiwo mayankhula asiwasa olufuna udindo omwewo ufuna udindo omwewo president ndiye kwaliwo mmaganizawo luwona ngati kuti mwina anthu amalolera mpuro mwina uja kwa mpuro yake mazira mpuro yauyo mwina omarengera pasi experience mwina nimene muja ndakhalako mu 2019 muja alifanta imene jandeda unati kuti anthu kwambiri amalera mpuro zakumeki iko ine ninaosumboni chifukwa wadakakula tisolera na mpuro ndithu jenasa uja tibe kisuja saka damara amene pachapa tibe kisamene uja amaika jenasa usonyeze kuti na mphamvu zipachokera kuchipani ujoka unokamulera kumpuro yake kulaiwe nakufura manambala amyarani tibe kisudeka ni manambala pamembacha azibani yagale takulomalolela magawe nazo sanachana kopita kuchendombo nokuliwa ndiyete mwina leo maona mwina because mabidirira koma chimeje lisangalasa ayankhulaso malemekeza komanso maukotanga lisiko yo kuti uineyo nufuna uimapa udindo mewo mwina pa chinthu chimodzi nufuna nikoze ugwenchero kamboma ileke mwina ulolera na maudindo izo ngati zimachitika anzinthu zofunika zitalekeka aliyese azikhati pamburo yake koma sone kuti ina anthu ndi pamburo zimene ineso nikhoza kuchimikiza ndionera pa jeniyasa jeniyasa akatipereka kwambiri anthu adamulolera ati pamburo amene uja ibe kisoja amene uja ndiyete malangizo ayapita kuzipani zonse sona chiwe chipani zapita kwena aliyese amene angadzapeza umayi olola mboma ndiye kuti basa amene ataonetsesa kuti awasankha nduna nduna iliyonse zilogwira ntchito pa unduna wakewo asalolezana komanso ngati azipani ngati omakhani mphamvu yomakalera ku madipatimenti ena ake aboma kuti ayi pamene pamoremore azimalakwika pamenepo zimalakwika ndiye kuti ali ntchito sizingamene libwino ngati munthu amagwira ntchito moopa uyu ali kumbuyo kwakewo kompasira ilionesese ziweza nukayikira kuti zikhazo zisinga ifoti sidapa nkalekale fuka boma likabwera nyowani aliyese amabwera ni fundo zake
Okay. ama wajosa wasaya talmai kapo wali wajosa talmai kapo wali leo utamai kapo uja ama wame na mwinga kapo uja Chabwino. ndiye kwa ile nyangu kulo atokozala sija kwela ulo fika boliliba jifanya kwa mali mene liliboli Nimeja sasa naziza na tatu kwambi Chabwino. Ineo kizuri loro nafani kapo mlo morelo aya kwa mwana mbele kwambi Chiyamikire kwambiri achidantere kumponera kuti mwatenga makiya lero ngutseka program ndinu nomwe mukoza kudula foni ndipo mkhale ndi usiku wopambana. Kwa vile jambo anasokuya kule mkuja na jinae kwa jamaa sika uvoga mliyamu anajinae itathokoza kwambiri ati limoti nditu kamene mbalota hizi ezikomo kwambiri zikomo ajibulile ezikomo amenewo kukhala umaliza ifo cha nthawi yathu ya timafuna timve zimene anayankhula Dr. Michael Usi atangopereka zikalata zawo tano inenso am interested udindo umene wa president anenso tikufuna ya ndi maganizo ambiri oti ndichite ku maganizo limodzi nkhani yake ni mbuto ndanatsindika pa mbuto kuti aliyense m'Malawi muno akhale pa mbuto yace mmene mukundiona chonchomo mukhale pa mbuto yanu zimene Michael Usi anafotokoza kuti dziko lino sili kutukuka chifukwa choti tikulowererana ntchito kwambiri ndipo anatsindika kuti aliyense amene ataluze adzavomere pa 16 after kuti zisankho zachitika fa owina pa anthu 22 akuti ndi mmodzi yekha. Tiyamikire nonse amene mwatenga maganizo kupereka ku dziko lino. Tithokoze nonse amene munali live pa Facebook yathu chimene mungamachite nkumachita ndithu like that page nthawi zina iliyonse kuwauza neighbor kuti ayi just like the page kama muli kutali ndi nyumba yanu ndi kuti muzitsatira program ino pa Facebook ya Luntha Television. Moses magawa malo mwa Luntha Television yonse sitika mulo mwina lonse awani maganizo anzika za dziko lino. Scott Mwasenda amene ogwira nane ntchito stand by for our news at 7:30. Have a blessed night. Bye bye.